Buenos días. Despierta. Estoy despierto. Bueno, nosotros necesitamos empacar. ¿Por qué? El viaje. ¿Viaje? Sí, tenemos que ir. Empieza a empacar. Ahora. Sí, lo tengo. Vamos. ¿Cuál maleta? Gris. La maleta gris es muy pequeña. Y esto es muy pequeño. Mi ropa no queda bien. Está bien. No puedo encontrar nada. Eso es porque eres desordenado. Eres grosero a veces. No, soy honesto. Ujú. ¿Qué? Ni siquiera una camisa. Es tu culpa. ¿Cómo? Simplemente es... Es hora de ir. Estás olvidando algo. ¿Qué? ¿Lo dejaste todo? Sí. Necesito empacar mi ropa. Lo sé, esperaré. Busco. ¿Tres bolsas pequeñas? Sí. ¿Por qué no una bolsa grande? Soy perezosa.